is Muire libh, Bríd, Bridge agus an coiste ar fad. Gearóidín Uainín anseo as Cill na Móna in aice le Inis i gContae an Chláir. Gach bliain gan teip téim go dtí an Traidphicnic agus an bhliain seo bhíos ag tnúth go mór leis mar tá caravan nua agam agus is féidir liom fanacht ann in aice an trá agus is féidir le daoine ceol agus damhsa a bheith ar siúl anseo sa charavan liom. Féach ar mo t-léine, Gaeilge le chéile agus beidh ceol agus damhsa againn le chéile le cúnamh Dé an bhliain seo chugainn. Ach an bliain seo is trua mór nach mbeimid in ábalta dul ach tá áthas orm go bhfuil sibh ag déanamh rud éigin ar idirlíon. So, tá mo Guinness réidh agus bhí an feadóg stáin agus tá na bróga réidh ach ní féidir liom iad a fháil faoi láthair mar so, féach ar mo little caravan beag, nach bhfuil sé go deas? Agus um, is féidir linn damhsa anseo agus beidh seisiún deas againn san áit anseo i gceann cúpla mí b'fhéidir. eile agus nó gan dabht beimid anseo libh anuraidh. Slán agus go n-éirí an t-ádh libh leis an Traidphicnic ar an a chur ar fáil dúinn ar ar an idirlíon. Slán! Hop! Hello ár gcairde dílse ar an Spidéal. Is muidne Ian agus Proinsias san Astráil. Tá brón orainn ní féidir muid a bheith ansin le haghaidh an Traidphicnic. B'fhéidir an bhliain seo chugainn. Slán anois. Slán anois. Sula leanann muid ar aghaidh leis an gceol, ba mhaith linn buíochas ó chroí thar cheann coiste agus pobal Traidphicnic a ghlacadh le Mary Owens, ár nOifigeach Sábháilteachta, agus oibrithe deonacha Traidphicnic. Ní bheadh an fhéile ann murach iad. Fanaigí linn anois agus leanfaidh muid ar aghaidh leis an gceol. Seo chugaibh na Rógairí. Hi, cén chaoi a bhfuil sibh ar fad? Tá an-áthas orainn bheith anseo i bhur measc. Is muide na Rógairí, Becky, Ruairí agus mé féin, Gearóid, agus táimid chun tosaí le amhrán An t-ainm atá air ná Athrú ar an Saol. I mBéarla, All life has changed agus mar is eol dúinn, all life has changed le tamall anuas. Ach níl sé ródhona, tá muid anseo ag casadh ceoil agus ag baint sásamh as. So tá súil agam go mbainfidh sibhse sásamh as. Athrú ar an Saol. Bhí chuile rud riamh mar a chéile, An taoille tuile is an taoille trá, An ghealach riamh ag soilsiú i lár spéire, Is i ndiaidh oíche a thagadh riamh an lá. Ach tháinig athrú ar an saol d'athraigh an aimsir. Tháinig athrú ar an saol 's ar chuile rud beo. Tháinig athrú ar an saol is ar an aimsir is ní aithníonn muid. Rud ar bith níos mó. D'imigh seo is tháinig siúd ar nós na gaoithe, D'imigh siúd is tháinig seo, sin é mo scéal. D'imigh seo is tháinig siúd ar nós na gaoithe is ní aithníonn muid rud ar bith níos mó. Féileacán ag eitilt i lár an gheimhridh, Duilliúr glas ar ghéaga fós ag fás, Smólach binn ag cantain in uibheagán na hoíche, Ní aithníonn sé oíche ná lá. D'imigh seo is tháinig siúd. ar nós na gaoithe. D'imigh siúd is tháinig seo, sin é mo scéal. D'imigh seo is tháinig siúd ar nós na gaoithe is ní aithníonn muid rud ar bith níos mó. Tháinig athrú ar an saol. Tháinig mearbhall ar an saol. Tháinig athrú ar an saol. Is ní aithníonn muid rud ar bith níos mó. An-deas. Maith thú. Fair play dhuit. Tá mise ag dul amhrán a thriáil anois. Amhrán le Lisa O'Neill. Darbh ainm, bhuel tá dhá ainm air. Rock the Machine nó Spencer's Dock ach Spencer's Dock a thugann mise air. Míle maith agat le Bridge agus leis an gcoiste as a bheith cuireadh a thabhairt dúinn a bheith ag seinm anseo. Tá sé go hiontach cé nach sin peaca nach féidir leis an rud a bheith ag dul ar aghaidh beo ach níl tá sé iontach gur féidir leis dul ar aghaidh ar bhealach éigin. Agus ná déanaigí dearmad, bíonn na boscaí sin i gcónaí craithe, na boscaí Traidphicnic, so má tá sibh in ann cúpla pingin a chur ina dtreo, bheadh sé, bheadh an-fháilte roimhe. Sea, seo Rock the Machine le Lisa O'Neill. I'm losing will My hands as soft as cotton gloves Machine is eating up me job My meaning, my cause Machine with the strength of 100 men Can't feed or clothe my children Or bid a sailor coming in Or know of desperation I should call down Spencer's Dock And I took you to wedlock And oh you bore us a beautiful flock Gonna rock the machine down on the docks We're gonna rock the machine until it stops Oh, Liffey, show me go coal will glow and I will rise. We're going off to win back time. Yeah, we're going off to win back time. Gonna rock the machine down on the docks. I'm gonna rock the machine until it stops. Oh, Liffey, show me gold. Like a herring, I will go. Roaring Liffey when you're high. Like a cormorant, I will die. And the coal will glow and I will ride. We're going off in back time. Yeah, we're going off to win back time. I'm gonna rock the machine down on the docks. Gonna rock the machine until it stops. Gonna rock the machine down on the docks. Gonna rock the machine until it stops. Go hálainn Rory. Go raibh maith agat. Maith thú. Maith sibh. Táimid chun leanúint ar aghaidh le cúpla tiún, b'fhéidir. Díreach. Caithfidh cúpla ceann a thabhairt daoibh. Táimid chun dhá ríl a chasadh, The Old Dudeen agus Rolling in the Ryegrass agus b'fhéidir go bhfuil sibh caper théis. So, Iontach. sin é, coinnígí oraibh, seol teachtaireachtaí isteach agus is breá linn cloisteáil uaibh. So, iontach, coinnímid orainn. Maith. Dam féin, yeah. raibh, Becky? Sin beagán contúirteach. Bhí na barracha ag scaoileadh. D'oscail siad. Cén dochar? Go díreach. Cén dochar? Cén dochar? Cén dochar? Ach sin rock and roll mar a deir siad. Tá muid tagtha chomh fada seo. Yeah. Tá chun leanacht ar aghaidh le amhrán an-speisialta. Thiar i mí Meán Fhómhair seo caite bhí an t-ádh dearg linne Fuair muid, fuair muid an-seans, an triúr againn, dul go dtí an Iodáil, dul go dtí deisceart na hIodáile, baile beag, baile álainn thíos i ndeisceart na hIodáile, Matera. Agus bhí muid ann ag déanamh ionadaíocht ar an Traidphicnic agus ar Gaillimh 2020. Bímse ag rá go bhfuair muid an cuid is fearr de Ghaillimh 2020. Ach ar aon nós, nuair a bhí muid ann, bhí muid ag casadh in éindí leis an, leis an mbanna ceoil iontach seo. We were playing in, in Italy, in the south of Italy, with this, with this fantastic band, the Modena City Ramblers. And they're a band, they, they sing a lot of kind of rebel type, type of songs and songs with a lot of meaning and, and passion. passion. And one of the songs they sang at the time is a very famous song in Italy. It's called Bella Ciao. And Bella Ciao was a song, it was the kind of a, the rallying call for the partisans against the, fas the fascists. So anyway, I got the opportunity to go up and sing it along with them. And since that, I've learned it, or almost learned it anyway. So we're going to have a bash at it. Mate. Bella ciao. Una mattina mi son svegliato Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao Una mattina me son svegliato Io ho trovato l'invasor O partigiano, portami via Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao Partigiano, portami via Che mi sento di morire E se io muoio da partigiano Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E se io muoio da partigiano Tu mi devi seppellire Mi seppellire lassù in montagna Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E seppellire lassù in montagna Sotto l'ombra di un bel fiore Hey! Agus arís! E le genti che passeranno Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E le genti passeranno Mi diranno che bel fiore E questo il fiore da partigiano Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E questo il fiore del partigiano Morto per la libertà Una mattina mi son svegliato Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, io ho trovato l'invasor. Una mattina mi son svegliato, io ho trovato l'invasor. Sin é, go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh. Íomhá. Coiste Traidphicnic anseo arís agaibh. Ba mhaith linn buíochas mór a ghlacadh le na hurraitheoirí ar fad atá ag tabhairt cúnamh dhuinn anois le hocht nó naoi de bhlianta anuas agus théis nach bhfuil siad in éineacht linn i mbliana shíl muid ar aon nós go mba cheart buíochas mór a ghlacadh leo mar tugann siad cúnamh mór dhuinn chuile bhliain agus go raibh maith agaibh arís faoin cúnamh mór atá sibh ag tabhairt dhuinn. So, thanks to our local sponsors. They'd normally be with us, but they can't be this year. But we'd like to think about them anyway and really support them as they come back to their business life. Go raibh maith agaibh. Yeah, so just a reminder from us, shopping local. We've done as much as we could locally. Um, we've been trying to green the festival for the last few years and this year we've managed to be nearly carbon neutral, so that's a good thing. Um, and we'll be keeping going with that next year. So go raibh míle maith agaibh arís. Slán. Slán. Dia dhaoibh a chairde. Tá sé go deas a bheith ina gcomhluadar arís i mbliana agus tá súil agam go bhain sibh sult as an deireadh seachtaine le ceol agus amhráin agus le cúnamh Dé go mbain sibh deireadh as an lá inniu chomh maith agus go dtaitneodh na hamhráin libh agus an ceol agus tá mé cinnte gur thaitnigh mar níl sé éasca bheith déanamh é seo ar líne mar bhí cleachtadh mhaith againn a bheith ar an ardán thoir ansiúd sa Spidéal agus slua breá daoine ag éisteacht leis na hamhráin i gcónaí agus bhí sé ar fheabhas ar fad agus tá muid dhá mhiosáil sin i mbliana. Ach le cúnamh Dé beidh muid ar ais an bhliain seo chugainn agus ar aon nós beidh sé go deas freisin a bheith ag éisteacht leis leis na hamhráin agus leis an gceol sa teach, ag éisteacht leis ar an gcompord agus ag éisteacht leis ar an gciúnas ach b'fhéidir gur fearr le cuid agaibh bheith amuigh taobh amuigh ag éisteacht leis ach níl neart as sin anois an bhliain seo ach le cúnamh Dé beidh críoch maith leis théis an lá inniu agus bhí sé go hálainn an méid atá déanta go dtí seo ag na ceoltóirí agus ag na hamhránaithe. An-jab go deo déanta ag coiste Traidphicnic. An t-uafás oibre á dhéanamh acu do choiste beag. Bíonn ceoltóirí as chuile áit againn chuile bhliain, ceoltóirí den scoth agus is dóigh marach go leor atá feicthe againn go dtí seo ag Traidphicnic, is dóigh nach gcuirfeadh muid mórán aithne ar na ceoltóirí agus deis mhaith leis na ceoltóirí agus na hamhránaithe theacht le chéile agus aithne a chur ar a chéile. Tá sé go deas agus chuir mé féin aithne ar go leor ceoltóirí a cheap mé a bhí feicthe cheana agam ach ní raibh. Chonaic mé go leor acu ag Traidphicnic agus chuir mé aithne orthu agus ba onóir mhór dhomsa bheith i gcomhluadar na gceoltóirí mór le rá seo. Ach ar aon nós, tosóidh mé féin le amhrán anois mar is minic liom bheith ag cur daoine i láthair ach tá mé mo chur féin i láthair an bhliain seo. Agus sé an t-ainm atá ar an amhrán atá mé ag dul a chasadh dhaoibh ná An Lachóigín Bhán. Is amhrán breá sean-nós é cinnte agus tá scéal brónach ag baint leis freisin, leis an amhrán ach go minic na hamhráin seo bíonn deireadh maith acu ach bíonn cuid acu nach mbíonn agus go mór mór na hamhráin grá bheifeá ag súil go mbeadh happy ending acu ach go minic ní bhíonn ach ar aon nós siod an sean-nós dáiríre. Go leor agaibh b'fhéidir nach dtuigeann an sean-nós is is sean, sean, siar go dtí na 15 is 16 chéad na hamhráin is mó a d'fhoghlaim mise ag tíocht aníos agus sin sean go maith. Ach ar aon nós tosóidh mé leis an amhrán. Tá mé cinnte nach raibh sibh ag iarraidh a bheith ag éisteacht liomsa ag caint ach triailfidh mé ceann de na hamhráin sin a chasadh dhaoibh. Séard é anois an Luchóigín Bhán. Sé mo léan géar gan mé mo luchóigín bhán. D'éireoinn san aer in éadan tuile 'gus trá Ag súil le Mac Dé 's go réiteodh Muire mo chás. 'S go sínfinn mo thaobh le péarlaí deasa an Chúil Bháin. Bliain san aréir, sea réab na capaill an fál. Naoi n-oíche 'na dhiaidh sin, sea d'éalaigh mo ghrá uaim sa snámh, 's níl tuilleadh dhá mhéad. Nach gan sin a d'fheil tráth 's níl ann ach loch bréag agus b'fhéidir go bhfillfeadh mo ghrá. 'S níl crann ins an gcoill nach ar an taobh ina bharr. 'S níl fhios agur san a Róimh nach dhiúltaíonn t-Aifreann a rá. 'S níl breac insan tSín nach rónta ar ais insan snámh nuair a chualadar trácht ar phéarlaí deasa an Chúil Bháin. 'S a chuisle 's a stór ná pós an seanduine liath. 'S ná cuir do dhá láimh le grá do thairis ina mar is mise a bhí óg 's nach i rás fós ar beas mo ghiall. 'S tá sin is a lán a báid gan na buachaillí breá deas i mo dhiaidh. 'S cén mhaith dhom é dhá ndéanfainn m'oileán ar uain. Cén mhaith dhom é dhá ndéanfainn tarúga bhó? Cén mhaith dhom péine? éisteachta, go raibh míle míle maith agaibh, tá súil agam gur thaitnigh sé sin libh. I hope you had a lovely weekend and that you enjoyed the songs and music and we had plenty of that and um, I know we're gonna finish off after today for another year and uh, it's nice that we are doing this online because um, it's so nice too like to sit back and relax and uh, you know enjoy the quietness at home and watch it on YouTube or Facebook and I met with a lot of musicians down during the years since Trad Picnic started and I met a lot of new friends as well which was nice and you will meet plenty of friends and you get to know people with the music and that's one good thing about the music brings it all together and it's nice it's good for the heart good for the mind so I hope um, that you will be back with us again next year please God and uh, that we will be back in Spiddal next year and um, the committee are doing a good job uh, of Trad Picnic. Uh, it's a small uh, uh, coiste we have uh, and uh, there's only a few of them on the committee and uh, they're doing a you know a fantastic job every year and um, it's not easy to start on Friday and finish on Sunday. It's a lot of work, it's hard work and fair play to them and um, I, I got to know a lot of people like I said and uh, it's nice to get out and to be in the company of the finest musicians. So that's it for this year and uh, enjoy the rest of the session and God bless and take care and be safe. Thank you all. Goodbye. Hello, cén chaoi a bhfuil sibh? Bhuel, beidh an Traidphicnic ar líne i mbliana, ar ndóigh, mar gheall ar an gcaoi a bhfuil rudaí. Ach cé nach mar a chéile é sin leis an gcaoi a bhíonn sé go hiondúil, tá mé cinnte go mbeidh an-cheol agus amhráin agus damhsa ann. Tá mé ag súil len iad a fheiceáil is a chloisteáil san ar aon chaoi caint anseo. Agus tá mé ag dul ag an Traidphicnic ón mbliain 2015, tá mé ag ceapadh go mb'fhéidir gur chaill mé bliain amháin ó shin, agus an-fhéile atá ann agus tá mé ag súil go mór le bheith i bhur gcomhluadar arís thiar i gConamara amach anseo agus go n-éirí go geal libh. So this is a message from Tahiti to the Traidphicnic uh, Festival. Sorry we can't be here this year. We gotta go fishing. we'll call you. See you later. We're going fishing. Bye! Bainigí sult ollmhór, please enjoy, an gig deiridh den Traidphicnic, Ceoltóirí Chois Fharraige. Go raibh míle maith agaibh. Fharraige a bheith ar ais arís ag an Traidphicnic. Tá meascán deas againn anois de cheol, amhráin agus damhsa agus tá súil againn go mbainfidh sibh taitneamh as. Go raibh maith agaibh. Haon, dó, trí. Máistir báid mór mé ag gabháil ród na Gaillimhe lá chun triod is ní thóigfinn aon fharraige óra thogha is a thogha ní rinne lá a chuisle is a stóirín eile agus mo liom. Máistir báid mór go deo ní ghlacfad nuair a fhaigheann siad an chóir is iondúil nach bhfanann siad óra thogha is a thogha ní rinne lá A chuisle is a stóirín eile agus mo long. Ní caiptín ní máta ní mairnéalach loingean mé pósta níos fearr agam tá mé mo bhitúir óra thogha is a thogha ní rinne lá A chuisle is a stóirín eile agus mo long. Fear maith i mbád má tá fear iomramh fear sluasaid is láí ar cheann na hiomaire óra thogha is a thogha ní rinne lá a chuisle is a stóirín eile agus mo long. Sé ní rint go spré ar son ní rinne le bail Inis Gé is caidéalú ar choiníní Óra thogha is a thogha ní rinne lá a chuisle is a stóirín eile agus mo long. Tá gúna breathnú ag sam ní rinne le seanchóitín donn gan cabhair gan muinín Óra thogha is a thogha ní rinne lá A chuisle is a stóirín eile agus mo long. Nuair a thiocfas lá breá 's an ghaoth ón fharraige tabharfaidh mé sall liom go céibh na Gaillimhe. Óra thogha is a thogha ní rinne lá a chuisle is a stóirín eile agus mo long. misnigh sibh don phobal seo agus is údar bróid sibh do bhur dtuismitheoirí agus bhur múinteoirí agus bhur gcuid meantóirí. Go raibh míle, míle maith ag chuile dhuine agaibh, bhí sibh thar barr. Thar cheann, ar aghaidh libh! Thar cheann phobal Chois Fharraige ba mhaith liom buíochas ó chroí a ghlacadh le Bridge, le Sarah, le Steve agus le Liam. Tá, tá muid, tá muid ag cur thar maoil le ceol agus le háthas an deireadh seachtaine seo agus is, Is mór an pribhléid é bheith suí anseo ag éisteacht leis agus murach sibhse agus an obair a dhéanann sibh, ní tharlódh sé. Tá muid chomh buíoch dhíbh. Agus bhí sé, bhí dúshlán sa mbreis agaibh i mbliana agus lean sibh oraibh agus rinne sibh é agus tá muid fíorbhuíoch agus fíorbhródúil a bheith anseo agus a bheith páirteach ar bhealach ar bith. Go raibh míle míle maith agaibh. Bridge and Steve and Sarah and Liam give of themselves completely and wholly to this festival and they work all year round. We only see the 3 days but they're working on it all year round. And I just for anybody who didn't understand, I just on behalf of our community in Cois Fharraige, I want to thank them from the bottom of our hearts. We're hugely hugely appreciative. Our cups are overflowing with wonderful music and art and crafts and joy and children playing and sunshine and rain and we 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 love it and we can't wait for next year. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh agus go mbeidh muid beo ar an am seo arís. Yoohoo! Tá sé déanta againn! Tá muid maraithe tuirseach, tired out as per usual. Tá mo chuid gruaig Féile Traidphicnic faighte agam as Tá as per mise usual. mé féin faighte an-liath i méidín beag gruaig atá fágtha agam. Agus arís, buíochas mór don lucht féachana ar fad ar feadh an deireadh seachtaine. Tá súil agam go bhain sibh taitneamh mór as na píosaí ceoil agus chuile shórt a chuir muid le chéile. Go raibh míle maith agaibh arís. Agus beidh muid ar ais an chéad bliain eile, 2021, beo beitheo! So thank you to everybody who sent in messages. We over the weekend messages from Australia, wonderful Leitrim, Tahiti, Ballydehob. So thank you all. Thank you all for donating as well. That will make it possible for us to put on Féile Traidphicnic 2021. Yeehaw! Ah, wait. Tá muid ag dul ag snámh anois. Slán! Slán! Slán!